Moja je ovo kuća. Moj su ovo dvori. Tu sam, gospodar, ja. Evo me, kneže, pritomo mi ljubivši plašt kako sam ljubio mrtvu majku i kažem, ne daj kneže grada, ne daj države, kneže, jer još smo vlast, ja, ti, mi kraljevi, gospodari, gdje se prikažemo, tu su i carevi za nama, i naše more, i crkve, i tvrđe, i dvor, sve je još tu, sve je još živo. Pa da sve to propane, da nam djeca zaborave ime i da po svijetu pođu tražiti prava, a ne znaju da je ovo država. Država, ljudi, a sve okolo raja, pusta raja. Pa ako ova 1000-godišnja tvrđava slobode ima da propane, a mi, braćo, homo, eno nam lađa naših u portu, uzmimo baljak iz Svetoga Vlaha, pa kako naši stari odjedrimo. Galebi i oblaci će nas pitat, tko ste, koga ištete? A jedra će sama odgovorit, Dubrovnik plovi, Dubrovnik opet ište pustu hrid da skrije slobodu. O lijepa, o draga, o slatka slobodo, dar u kom sva blaga višnji nam Bog je do, uzroče istini od naše sve slave, ure su jedini od ove Dubrave, sva srebra, sva zlata, svi ljudski životi ne mogu biti plata tvoj čistovoj ljepoti.